FM News. Lokal. Idol Dennis, ano pa nga detalye? Go ahead. Dago sini White iti session ti Sangguniang Bayan Sarat babayan kini Vice Mayor Remy Medrano agalas 12 iti alay nga kalman. Pasado una iti marugi iti session iti Sangguniang Bayan ket present iti membro iti Sangguniang Bayan. Umuna na kaming iti panakaamendar tumapay ng internal rules and procedures iti Sangguniang Bayan. Segun kinti Vice Mayor na skela pagsaritaan dagitoy tiwigas taget adang stricto iti implementasyon na ng oras iti panangrugi iti session. Asa kung gunumungan Idol Bernard alas 9 iti bigat ti kada Lunes iti session iti membro iti Sangguniang Bayan han 9:01 ug tikit eksakto 9 o'clock iti start na dapat adan iti membro iti Sangguniang Bayan. Segun ti si Mayor na sken iti panaypaa iti importansya iti panakasulot internal rules and procedures gabuti sa panakabibya iti Sangguniang Bayan. Pasit ti panagsalita panakinuman kini Vice Mayor Remigio Medrano. The purpose of emphasizing the importance of the IRP is that the IRP will not just be written as a guideline, kung dapat sundin ng mga lahat ng members. Kasi walang punta yung IRP pag hindi naman sinusunod. You implement only the concept, the intent of the IRP. Kung naman maganda ang flow ng everything in the legislative department. Well, we have to example because we are called honorables and yet you don't follow the character or the acts of an honorable man. Kung piyansa ti Vice Mayor na aming nga napagsaritaan ken panakamentar ti existing internal rules iti Sangguniang ket masorot ug sakit agbalin nga honorable iti membro Sangguniang Bayan iti Lias Sarap. Idol Dennis Elitio, Tatak Aremen. Maraming salamat Idol Dennis. Data na nakamata report manipod apo iti Sarap, Ilocos Norte.